Punker, Power Hit Radio ja Pepsi esitlevad. 17. juuni Tartu Lauluväljak. Lõuna-Eesti suve avalöök. Summer Start 2023. Maailma number 1 hardstyle artistiga BRENNAN HEART. Let me lose my mind. Ja popmuusika prints Italo Brothers. Lisaks kodumaised Shannon. Slam Comeback Live. AG. Beatrice. City Flash and Party Animals. Sooduspiletid gateme.ee. Sinu suvi algab siit. Summer Start 2023.